Tymor o raglenni sy'n rhoi llais I ni, bobl ifanc, gan adlewyrchu ein ffordd o fyw. Beth sy'n bod, Bex? Pam bod nhw'n galw i Miss World? O ffilmiau byr I berfformiadau unigryw. Chi ffansi fynd i wneud bach o acto, boys? Ond dwi'n mynd drama ffermrifeg draddodiadol. Dwi ma I helpu nhw ysgellau. Angredadwy. Wythnos efo bach o hyn a bach o llall. O, am gael bod yn ifanc eto, boys. Fydden ni ym mhobman. Yn dilyn taith ysgolion hacio, fe fydd criw o bob cwr o Gymru yn ymuno â fi I drafod y pynciau sy'n I poeni nhw. Ac I gloi'r wythnos trafodaeth fyw o Gaerfyrddin, cyfle I ni gyd glywed barn y bobl ifanc. Byddwch yn barod. Dyma Tro Ni ar S4C.